أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 27 tarík, 12 mac 2025. Aijjar din óilde cónibar. Onorar muúntu Arkanor bútore duiyán ekkán perecanir hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé de asé mozlum Rohingya koumoré zarfarattún tará de asé otónottún niyalai di félaiyé de Mog bagi ókkole. Musolman ókkole ocánti perecanir sáñte zahir gorédde hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi hás gorí Busidongottún ze faragínottún manúic ókkol niyalai dibolla musolman ókkolore de asé háli gorí dibolla hoiyé de. Toi fara hínor nam óilde Hoiyasiri, Handong, Wasila fara, Murar Hasa, farar nam hoiyé de hínottún de asé manúic ókkolore de asé eri diyaré zar zar gór tará tará cúri diyaré de asé niliyaré zaibolla hoiyé. Musolman ókkole perecani gorédde dahá zadde, ziín niki fara ókkol niliyaré eri diyaré zaidde goi hoiyé de asé musolman ókkolore fara hínor mazé Samma ókkol, Murung ókkol, Mog ókkol aní dibo hén hoiyaré kessú maincé hoiyé de dahá zar. Hás gorí Arkanor zobinor bútore din bodin Mog bagir torfóttun zai zulum gorédde musolman ókkolore dórmor forók gorí baade añára kolmaré foijjí de híyanolla buliyaré Arkanor zobinor mazé din bodin kafer ókkolor torfóttun musolman ókkolor uore din bodin zobordosti goríyaré zulum ottasar gorédde dahá zar. Toi hás gorí fottí ekkán thaimor mazé din bodin mozlum Rohingya koumoré dóilla dóilla zagar mazé Mog ókkole ar zalem sorkar zibá accíl híbar thaimot, ehónor thaimor mazé zibá zalem bagi asé, híbar torfóttun Arkanor zobinor mazé mozlum Rohingya koumoré de asé zulum ottasari gorédde dahá zar. Zar zar bírattún tará tará nili zaibolla hoiyé de héndilla yó Arkanor bútottún kessú manúic ókkole perecanir sáñte, ocántir sáñte hoódde dahá zar. Toi aró hás gorí Bangladecór hékultun de asé Bormar mazé, Arkanor mazé Mog bagi ókkololla saman ógairá loi aiyé de héndilla kessú manúic ókkolore Bangladecór BGBr torfóttun dóri félaiyé. Ziín niki Bangladecór BGBr torfóttun de asé gereftar gorí de asé de héçe bútore de asé 33 zon foijjonto manúic asé buthíyanor mazé. Ar de asé becá beci saman ókkol asé hén hoiyaré Bangladecór BGBr torfóttun hoiyé de dahá zar. Din bodin kessú manúic ókkole Mog bagi ókkololla de asé taalukat goríyaré malam Mog bagi ókkololla buliyaré dóilla dóilla cis bis ókkol, malamal ókkol aníbolla buliyaré din bodin kucíc ókkol gorér. Aró Mog bagi ókkole racon háiddo ókkol faiyaré de asé Arkanor zobinor mazé musolman ókkolore de asé dórmor forók goríyaré de asé zulum gorí farer. Bangladecór sorkaror becá beci cúkuriya zanai, ziíne Mog bagi ókkololla buliyaré dóilla dóilla cis bis ókkol, saman ógairá ókkol aníbolla buliyaré kucíc gorédde asé, hítararé gereftar goijjé de híyanolla buliyaré becá beci Bangladecór sorkarore añára dónnobad zanai. Toi Bangladecór muhajir rifuji kemor mazé aró mastor ókkole, alem ulama ókkole din bodin de asé Rohingya koumor nojuwan fuaindóre din bodin dawot ókkol dedde Arkanor zobinor mazé mujahidin ókkolor fúañti de asé zaiyaré de asé Arkanor zobinor mazé lorai goríbolla, Mog bagi ókkolore de asé jihad goríbolla buliyaré din bodin Rohingya koumor nojuwan ókkol, talibul elem ókkol de asé becá beci teyari ódde dahá zar. Hás gorí de asé awam báiyain beci asé Arkanor zobinor mazé, ehóno awam báiyain de asé becá beci Arkanor zobinot zaiyaré de asé lorai goríbolla teyari óiye de héndilla dahá zar. Alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé din bodin de asé musolmanor azadilla buliyaré, Rohingya koumor hókolla buliyaré, Arkan Rohingya Salvation Army din bodin lorai goríyaré Mog bagi ókkolore de asé maramari goríyaré, mukabela goríyaré, zar fottí ekkán zaga ba zagar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr fouj ókkol diyé de Mog bagi ókkolore de asé hótom goríbolla buliyaré, aró din bodin Rohingya koumor nojuwan ókkole Mog bagire de asé hótom goríbolla buliyaré din bodin de asé redi toiyarir sáñte Arkanor zobinor mazé de asé asé hén hoiyaré hoódde dahá zar, alhamdulillah. Toi aró Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army lóti ar Rohingya koumor dóilla dóilla partir báiyain ziín átiyar dóijje de asé híiniyó Arkanor zobinor mazé mozlum musolmanor hókolla buliyaré, azadilla buliyaré kucíc ókkol gorér hén hoiyaré din bodin hoóiyaré aiyér de dahá zar. Hás gorí añára ekkán sai, ettefak edde ettehad iyaré Rohingya koumor zedún parti ókkol asé, thaim táti thaimoré kodor goríyaré mozlum koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé, onora bekkúne ettefak óiyaré Mog bagire de asé dóngco goríyaré Arkanor zobinottú hótom goríbolla buliyaré kucíc goríba buli acá gorí. Bangladecór muhajir rifuji kemor mazé mozlum Rohingya koum kissú kissú manúic beci sá hóraf ói zargói de, ar Bangladecór zobinor mazé kidnap ókkol kemor mazé bari zargói de, Rohingya koumor gura gura masum fuaindóre loi zaiyaré manúic ókkole becá beci thiañ foicá ókkol gunari lodde, becá beci thiañ foicá ókkol dabi gorédde híinor duara becá beci ulamaye keram ókkol, mastor ókkol, ar Rohingya koumor somajor murubbi keram ókkol ocánti perecanir mazé asé de híyanolla buliyaré din bodin decór mazé lorai goittó zaibolla buliyaré awaz ókkol tuler. Aró kissú kissú manúic ókkole hoódde fura duniyaré de asé bout bosór bisar ókkol di, añárar bisar de asé honíkke no goré, añárar bisar añárattún gorá foribó, honíkke honíkkor bisar no goré. Añárattú zodi añárar decór mazé za foredde óile, añárar decór zodi azadi gorá foredde óile, Añárattún de asé Arkanor zobinor mazé lorai gora foribó, jihad gora foribó, héen ere murubbi keram ókkolor torfóttun de hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Rohingya koume bout bosór mula musolman ókkole beca beci duniyar manúic ókkolore bisar ókkol diyé, añára musolman de híyanolla buliyaré, ar de asé honíkka añárar bisar no goré, añárar bisar de asé añárattún rokto diyaré, Arkanor zobinor mazé de asé añárattún kurbani diyaré de asé, Allaré razi goríyaré de asé, añárattún Arkanoré hásil gora foribó, héen ere hoódde dehá zar. Allah pake añárar koumor mujahidin ókkolore yaki kamiyabi gorér, yaki de asé torki gorér, sámnettún torki goré fán, kamiyabi goré fán, aró dua goríyum. Toi incáallah bekkúne mujahidin ókkololla Arkanor zobinor mazé zin lorai ókkol gorér musolmanor hókolla buliyaré, ítaralla bekkúne dua goríyum. Hás gorí de asé añára fottí zone Arkanor zobinot zaiyaré musolmanor hókolla, musolmanor azadilla lorai gorí faribólla, jihad gorí faribólla buliyaré Allah pake añáre yó onorare bekkúnore kobul gorouk. Toi aró Bormar bútore Arkanor zobinor mazé Mog baile ar de asé militari loiyaré hawai hámla gorónor zoriya beca beci mazó dormiyanor mazé awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol din bodin de asé gáil ór héen ere zin Bormattún de asé kessú kessú Mogor midiya ókkole zanai diyé dehá zar. Bormar bútore din bodin militari loiyaré de asé bagi ókkol loiyaré din bodin hámla gorar mazé, lorai gorar mazé asé din bodin militarir torfóttun morot de asé, aró bagi parti ókkolor torfóttun morot de asé, mazó dormiyanor mazé beca beci awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol morer héen ere dehá zar. Aró militari kaunsilor torfóttun elan gorédde zin awam pablik ókkol morot de asé, hín de asé, hítara Mog ókkolore ar bagi parti ókkolore zaga donor zoriya, tarár dhagó duga hámla gorónor zoriya, taráttun kessú manúic ókkol nuksan óile fare, kintu de asé, hín de asé, beci issá Mog bagir mazé cámil asé de manúic, ar bagi parti ókkolor mazé cámil asé de manúic, héen ere militari kaunsilor midiya ókkole lekédde dehá zar. Aró Mog bagi ókkol, dhoilla dhoilla bagi parti ókkole yó militarire de asé úñciyari diyaré, militari loiyaré de asé zobordos gorí maramari goríbolla buliyaré din bodin de asé teiyarir mazé, din bodin de asé mozbutir mazé asé, héen ere Mog bagi ókkolor midiya ókkole lekédde dehá zar. Hás gorí de asé tará din bodin Arkanor zobinor bútore, Bormar bútore maramari diyar mazé asé, din bodin lorai ór mazé asé. Ar Mongdu, Busidong, Rasidong hínor mazé din bodin Arkan Rohingya Salvation Army ar Rohingya koumor dhoilla dhoilla partir báindi musolmanor azadilla, musolmanor hókolla buliyaré lorai gorar mazé asé. Hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore Busidongor mazé musolman ókkolore de asé ehón Mog bagi ókkolor torfóttun zobordosti gorí aró zulum ókkol gorér, ar de asé tura mura thiañ foicá ola manúic zin asé, hínore de asé Mog bagir torfóttun dóri dóri loi zaiyaré beca beci thiañ foicá ókkol dabi gorédde héndilla dehá zar. Thiañ foicá no dedde óile, thiañ foicá di no faredde óile, musolman ókkolore de asé beca beci zulum, ottasar ókkol gorér, maiddór ókkol gorédde dehá zar. Hás gorí añárattún de asé hínottún uddár óiyaré zodi aitó mone hoódde óile, añára Rohingya koumor mujahidin partir fúañti fottí uggwá báindottún, fottí uggwá Rohingya koumottún de asé sáñt diyaré, tarálla buliyaré Allar hañsé dua gorá foribó, ar de asé taráre zeddúr fari héddúr de asé musaada modot gorá foribó buli añí acá gorí. Toi hás gorí bekkúne ettefak ettehad óiyaré Arkanor zobinor mazé musolmanor azadiré hásil gorí faribólla buliyaré Allaye kobul gorouk. Añár hotá eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.